Esa All India Radio tana gade pego. Chila puje ji April manulini etani chi kera aho thuga April lome lakichi. India atika abrime corona aruge bane tama vaccine thaha gama ho holuyu me tango imu keba me manon do tama kuma ba ne vaccine tama thahi to chi. Corona embe aru do aga jim cha thui ne corona tama vaccine thahi to a amabu bosato ne chi de chi. Iji pacha aru da gumi ma hoya ba jimi. Aru da ne agu hiyo ewana ma mask na nati. Khursu khurpi ma yo ma agu ta chi ayo. Echa chama ma akho ewana anu ta ga chi. Corona embe aru done corona vaccine chipo iji ta hiyo. 0112398, 0456. Alimiyo 1075 ma tahi chi. State machi agriculture done horticulture sector pa eu done Chief Minister Pema Khandu me etani kani angoma scheme launch ya kha. Agriculture sector mane Atmanirbhar Krishi Yojana scheme ayo horticulture sector mane Atmanirbhar Bagwani Yojana scheme chi launch ehi bakha. Malaw ne anuhu crore 4 wa 60 crore 4 ta gebane hatia bakha. Ete kani scheme he State Bank of India, Arunachal Pradesh Rural Bank done Arunachal Pradesh Cooperative Apex Bank me pau ha yu vekha. Metro beli corona arumane 62 ayu yaku si bala kya. Leperada mane pila ji anu 9 maho corona khia ba, chila ji 1 maho Pasighat gi mana la bane chila ji 3 ma gya tuya ayoma ne si bala kya. Aili gene state ma echa hole ba imu malakone ne 69 me siya ba. Buni 61 imu go corona khia ba. Ai ima 43 he mingi gu mida la kya. Metro beli ne Chief Minister Pema Khandu me Raj Bhavan Itanagar mane State Governor B D Mishra to choro akha. Choro i gama ho state atika abrame ayo maho ayo impa khiba ya ba chipu chicha kha. Ayo pramba ne aji ayo ayo khege tai ba maho eba to ayo mane agu hiwe ayo aji te ho prao chipu chicha kha. State Governor me la me state government department state machi imu keba chicha ne mra a alamro self employment dunu pon jomba anbo ne ona la ne ai gene government chi bra tuhi scheme hiya hiba eona la kha. Buni Mebo machi MLA Lombo Tayeng Sikar atika machi 67 oko machinda tune heleba eba waya. Ejer kanene malo manga tina ha kha. Ai hai bane keba go echa ho ge bane ako pa koi ne jijina ai myo popir patang ma lete jina la kha. Machi me school bi gimba do local imu go LP school ge bane pramba ilikhi ala jina la wa kha. Buni Hapoli Forest Division Lower Subansiri District machi me 40 imu go tama asina pa Taxus baccata done Chilgoza pine Ayush Ministry koko mane Ayush Aapka Dwar program mane Kalung Meder Nelo atika Lower Subansiri District ma apia kha. Echa he National Medical Plants Board me Ayush Ministry koko mane country ma kajiwi asina pa me tama chi asi udane jwa kha. DFO Abhinav Kumar me la me ichibe asina tama iya yudane ha yuda la kha. Daporijo MLA Tonia Soki done Daporijo MLA Rode Bui me NHPC aja go chicha ne Subansiri Hydropower Project Lower Eder khene malo manga malo kani ne 60 megawatt KSK company me aji awa dukum ne aji dona la kha. NHPC machi chairman done managing director Abhay Kumar Singh done NHPC machi general manager Janesh Sahani go chicha ne dukum ne aji una la hi bakha. Echa project NHPC me hu nu me eha alam aji am bawaya aji tama KSK company go aji una ne ha bawaya echa ha bo aji do ajim kha. Bonggong kani machi ZPM Oyam Mengu me Berung atika mane Poshan Maah program akhane am bakha. Echa ati he Pasighat manoma khaga ayo Poshan Abhiyan he Government of India me buni machine akhane am bakha. Program akhane maho ZPM Mengu me laiba me eche ela tapu me eche program akha he inu eche kani ne anu kani leba India malnutrition free ajudane eada lakya kha. Ai program ma ICDS aja Machi Gaon, Pasighat CDPO, Mebo CDPO, Ruksin CDPO, Ramle Bengo CDPO done atika machi imu India kha. Aho aiman daba. All India Radio machi aho brombo baha ati hata to ge bane hoga ja uchi inimu taju lake gaji ma etanye he Dadabhai Naoroji, Bhupendranath Datta done Haryana Kesari Pandit Nekiram Sharma chi taju ahuji. India machi nata done India machi ambassador laiga baha inu 1992 ne 1995 machi nu yomu parliament ma Asia machi ehendo MP saiga Dadabhai Naoroji me British parliament machi MP joy me India ti hata to banao ge bane tando lambachi. Inu 1993 machi nu UK parliament mane India machi tax paunga we achuchi po chichaiga Dadabhai Naoroji me inu 1995 machi nu Royal Indian Commission Expenditure machi member sha inu 1996, inu 1993 done inu 1996 machi nu Indian National Congress INC chi session ji ne ne Bal Gangadhar Tilak, Gopal Krishna Gokhale done Mahatma Gandhi ihu ati heta to chi pua lahiu bachi. Tajuge toma Swami Vivekananda chi armo baha inu 1980 machi nu ini tani aiga Bhupendranath Datta me atiga chi achu elendo ngabai ji chi la nitu gebane abe Brahma Samaj achi tiga bachi. Ali amaho inu 1902 machi nu Pramatha Nath Mitra me ajitia Bengal Revolutionary Society ma igene atika ke bane jotune inu 1906 ma Jugantar Patrika machi editor joy maho yomu go laiga jibudala ne yomu police me inu 1980 machi nu rotiga bachi inu 1980 machi nu ho ne ahega na bachi. Ayapa Datta me America ma balane California machi Ghadar Party ma igane joy chine inu 1916 machi nu Germany machi Indian Independence Committee machi secretary sha. Ayapa Russia ma khigane Moscow atiko bayage i aidone abe India ma ilana ne atika chinga themu gabane tando jogaru bachi. Tajuge toma Haryana Kesari amumane asa oega Pandit Nekiram Sharma me India ti hata to banao ge bane tando hunegaru bachi. Bal Gangadhar Tilak, Gopal Krishna Gokhale, Lala Lajpat Rai done Pandit Madan Mohan chi ekobe ahoyo gene yomu go huaiga Nekiram he yomu mero tegene thonama tarhunu ge bane angaga bachi. Inu 1915 machi nu ame Mahatma Gandhi ko choroga pa imo he tai achia nga ito tai gum dalane ahi aidone inu 1919 machi nu Rowlatt Act achu enle dalane humbe Non-Cooperation Movement, Salt Satyagraha done yomu baje na nalane Quit India Movement huga ma humbe garu bachi. Eta nichi All India Radio aho brombo ati heta to gabane ngwa jado chi taju ali ma ondo bane ana taju mage ahun dawe yoji. Echa All India Radio tano Dibrugarh nali kya program ma chamta asha ho sokhe ma ho eta ne hando refugee mi ho cha shechi arji. Manyuma choro gahi gomo chichawe me bisiga chichawe me bisiga usimi nga menyungo ujichime manyuma choro gahi gomo chichawe me bisiga chichawe me bisiga uhimi nga menyungo ujichime manyuma nanyo gahi gomo chichawe me bisiga chichawe me bisiga. Chichawe me bisiga. Usimi nga menu go ujichime. Manyu ma choro gahi go. Chichawe me bisiga. Chichawe me bisiga. Ahumo, nani ya na huji chime, e changa au me, ahite himi ba. Athumo, na babu du athuji chime, e changa hosome, lakahimi ba. Ahumo, nani ya na huji chime, e changa au me, ahite himi ba. Athumo, na babu du athuji chime, e changa hosome, lakahimi ba. Usimi nga menu go uji chime, manyu ma choro gahi gomo, chichawe me bisiga, chichawe me bisiga. Uhimi nga menu go uji chime, manyu ma choro gahi gomo, chichawe me bisiga, chichawe me bisiga. Echemta Risa Miso me yu shunde gachi aruji. Thank you. Oh, All India Radio Itanagar Dibrugarh ne ahega ji tanchi kra program alima o dobane ene ahuya ke ba jipa jiga ba.